Baahi ba Seshego ka ntlenyana ho Polokwane ba bile le boipelaetso moo ba tsekang ditshebeletso tsa motheo tse kang metsi ba hwantetse dikantorong tsa masepala Seshego ho ya fana ka lengolo la bona la ditseko. Mashaba-shaba a badudi ba Seshego ba hwantetse masepaleng wa Polokwane ba nyaka ditirelo tša go swana le metsi, ditsela, motlakase le meshomo magareng ga tše dingwe. Badudi ba re ba nyaka gore meyara le leloko la komiti phetiši ya meyara la metsi ba itokolle. We think the mayor should step down, or the mayor should implement everything that we're saying to him now. Now he's telling us that there's water in Seshego and there's no water in Seshego. Nyaka masepala wa Polokwane o phumule dikoloto tše lori ke tše dikgologolo go na le batsofe ba bang ba lori ba kolota di 28,000 a bana yona tšhelete. Re reka metsi, re reka motlakase, metsi a phela a sego o re tlišetša metsi ka ditraka and wa tliša bošego batho ba robetše. Maloko a ANC le bona ba hwantetse dikantorong tša masepala ka nepo ya go thekga meyara. Meyara o amogetše lengwalo la dinyakwa tša badudi ka sebele fao a rego tše dingwe tša dinyakwa di nyaka mmušo wa bosetšhaba. Se re ka se botšang batho ba borena ko gore batho ba Seshego ba na le metsi mo felang go e ba le di-interruption re na le ditraka tša rena tše e le goreng di tla kgona go ba thuša. Badudi ba Seshego ba file meyara wa Polokwane John Mpe matšatši a šupa go phethagatša dinyakwa tša bona. Ba re ge a ka šitwa ke go dira seo ba ile go emiša go lefelela ditirelo tša bona gape ba ile go thibela dipese tša leeto la Polokwane go nametša batho ka Seshego. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Polokwane.